Evet, kış çayı. Ama niye yapıyoruz kış çayını? Öksürük için yapıyoruz. Öksürüğe çok iyi gelen bir çay yapacağım sizlere. Tam da mevsimindeyiz. 2 tane ayva, 2 tane ayvayı güzelce kabukları ile birlikte önce yıkadık. Yıkadıktan sonra doğradık. 2 tane ayvayı tencerenin içine aldık. Çekirdeklerini de atıyoruz. Çünkü çekirdekleri de bu suda kaynadığı zaman o çekirdekleri biraz daha böyle ne diyeyim, daha böyle bir koyulaşmaya başlıyor. Koyulaştığı zaman da o koyu sıvı boğazınızdan geçtiğinde öksürüğe çok iyi geliyor. O yüzden çekirdeklerini de koyduk. 2 tane ayvanın çekirdeğini koyduk. 1 tane kabuk tarçın attım. Bir de kakule atıyorum. Kakule çok güzel bir şey. Benim de çok sevdiğim bir şey, kullandığım bir şey. İnsanı rahatlatma özelliği de var. Hem rahatlatıyor hem sakinleştiriyor. Kakuleyi Kaç tane kakule? dövüyoruz Feridun Bey. Ya 2-3 tane kakule. Ben aslında daha önceden dövüp Bence az olur ayarlamıştım. 2-3 tane ya. Bir çorba 2-3 kaşığı tanesi kadar koyun. yeterli oluyor. Mis gibi oluyor. Tamam, koyalım. Peki tamam, az koyduk. Ben size ayva çekirdeklerini de şöyle bir dövüp atın, onu da tavsiye ederim, Zaten daha iyi kakuleyi olur. dövmezseniz kokusu çıkmıyor. Yok, ayva çekirdeklerini de dövün diyorum ben atarken. Karanfil de atarken döv. Tamam, karanfil de dövelim. Hadi karanfilin de üzerine şöyle bir 2-3 tane. Süpersiniz, harika. 2-3 tane de karanfil koyduk. Bir tutam da ada çayı koyuyorum bunun içine. Ve 8 bardak su koyuyorum. Bunu bir 5 dakika kaynatıyorum. Ağzını kapatıyorum. Sonra 5 dakika demliyorum. Demledikten sonra isteyenler, şeker hastası olmayanlar balla karıştırıp içebilirler. Çok da lezzetli oluyor. Şifası da çok yüksek. Limon Öksürük suyu da için de koyabilirsiniz, çok iyi bal geliyor. da koyabilirsiniz ama şeker hastası olanlar bal koymasınlar. Evet, Direkt şöyle içebilirler. Bir 5 dakika şöyle kaynatıyorum. Ağzı yarım bir şekilde. Sonra 5 dakika altını kapatıyorum. 5 dakika demliyorum. İçiyorum. Biz de içtik hafta sonu. Evet. Çok da iyi geliyor öksürüğe. Boğaza da çok iyi geliyor.